Buenos días, hermano. Como siempre, le damos gracias a Dios por una oportunidad más. Cada vez que nosotros nos levantamos, tenemos una oportunidad más para hacer las cosas bien, arreglar lo que estaba dañado y así sucesivamente. Como siempre, nosotros estamos leyendo la Biblia y hoy entramos al capítulo número 10 del libro de Números. También ya hoy estamos a 7 de mayo. Estamos a 7 de mayo. Así que el tiempo se va. El tiempo se va. Tratamos nosotros de hacer lo que podamos. Y dice así, el capítulo 10. Jehová habló a Moisés diciendo, hazte 2 trompetas de plata, de obra de martillo. Las harás, de obra de martillo las harás, las cuales de obra de martillo la harás, las cuales te servirán para convocar la congregación y para hacer mover los campamentos. Y cuando la tocaren, toda la congregación se reunirá ante ti a la puerta del tabernáculo de reunión. Mas cuando tocaren solo una, entonces se congregarán ante ti los príncipes, los jefes de los millares de Israel. Y cuando tocare alarma, entonces moverán los campamentos de los que están acampados al oriente. Y cuando tocare alarma la segunda vez, entonces moverán los campamentos de los que están acampados al sur. Alarma tocará para su partida, pero para reunir la congregación tocará más no con sonido de alarma. Y los hijos de Aarón, los sacerdotes, tocarán la trompeta y la tendréis por estatuto perpetuo por vuestras generaciones. Y cuando saliera a la guerra en tu tierra contra el enemigo que te moleste, tocará alarma con la trompeta y será recordado por Jehová tu Dios y serás salvo de tu enemigo. Y en el día de tu alegría y en tus solemnidades y en los principios de tu meses tocará la trompeta sobre vuestro holocausto y sobre los sacrificios de paz y lo serán por memoria delante de tu Dios. Yo Jehová, tu Dios. En el año segundo, en el mes segundo, a los 20 días del mes, la nube se alzó del tabernáculo del testimonio. Y partieron los hijos de Israel del desierto de Sinaí según el orden de marcha. Y se detuvo la nube en el desierto de Parán. Partieron la primera vez al mandato de Jehová por medio de Moisés, la bandera del campamento de los hijos de Judá. Comenzó a marchar primero por su ejército. Y Nazón, hijo de Aminadab, estaba sobre su cuerpo de ejército, sobre el cuerpo del ejército de la tribu de los hijos de Isaacar. Natanael, hijo de Suari, sobre el cuerpo del ejército de la tribu de los hijos de Zabulón. Elías, hijo de Elón. Después que estaba ya desarmado
el tabernáculo, se movieron los hijos de Gersón y los hijos de Merari que lo llevaban. Luego comenzó a marchar la bandera del campamento de Rubén por su ejército, y Elisur, hijo de Sedeur, estaba su cuerpo de ejército sobre el cuerpo del ejército de la tribu de los hijos de Simeón. Selumiel, hijo de Serizadai, y sobre el cuerpo del ejército de la tribu de los hijos de Gad, Elisab, hijo de Deuel. Luego comenzaron a marchar los coatitas, llevando el santuario, y entre tanto que ellos llegaban, los otros acondicionaron el tabernáculo. Después comenzó a marchar la bandera del campamento de los hijos de Efraín por su ejército, y Elisama, hijo de Emiú, estaba sobre su cuerpo de ejército, sobre el cuerpo del ejército de la tribu de los hijos de Manasés, Gamaliel, hijo de Pedasur, y sobre el cuerpo del ejército de la tribu de los hijos de Benjamín, Abidán, hijo de Gedeoni. Luego comenzó a marchar la bandera del campamento de los hijos de Dan por su ejército y retaguardia de todos los campamentos. Y Asier, hijo de Amisadai, estaba sobre su cuerpo del ejército, sobre el cuerpo del ejército de la tribu de los hijos de Aser, Pagiel, hijo de Ocrán, y sobre el cuerpo del ejército de la tribu de los hijos de Neftali, Aira, hijo de Enán. Este era el orden de marcha de los hijos de Israel por su ejército cuando partían. Entonces dijo Moisés a Obad, hijo de Reuel, Madianita, su suegro: nosotros partimos para el lugar del cual Jehová ha dicho, yo lo haré. Ven con nosotros y te haremos bien, porque Jehová ha prometido el bien a Israel. Y él respondió, yo no iré, sino que me marcharé a mi tierra y a mi parentela. Y él dijo, te ruego que no nos dejes, porque tú conoces los lugares donde hemos de acampar en el desierto, y nos será en lugar de ojo. Y si viene con nosotros, cuando tengamos el bien por Jehová, nos ha de hacer, nosotros te haremos bien. Así partieron del monte de Jehová camino de 3 días, y el arca del pacto de Jehová fue delante de ellos camino de 3 días, buscándoles lugar de descanso. Y la nube de Jehová iba sobre ellos de día, desde que salieron del campamento. Cuando el arca se movía, Moisés decía, levántate, oh Jehová, y sean dispersados tus enemigos, y huyan de tu presencia los que te aborrecen. Y cuando ella se detenía, decía, vuelve, oh Jehová, a los millares de Israel. Amén. Este es el capítulo 10 de Números, del libro de Números. Cuando nosotros leemos específicamente este capítulo, y mientras nosotros estamos leyendo esta historia, esta es una historia, y es una historia que usted la toma en cuenta, y es una historia que es bien triste.
bien triste. Ya lo que una gente andando en el, mire, eso para mí era bien incómodo. Usted tiene que salir así, salir, como dice uno, sin rumbo, porque ese era el pensar de ellos. Cuando usted está en Dios, usted tiene un rumbo, usted tiene una dirección, usted tiene una guía, pero usted salir así sin usted saber nada, no es fácil. Por eso es que yo siempre voy a tener que repetir y voy a estar repitiendo esto, de que la Biblia te dice que, que la fe es la certeza de lo que se espera, la convicción de lo que no se ve. Porque esto era lo que Dios, y es a nosotros también, lo que Dios nos pide a nosotros, es tener fe. Tener fe. Porque según lo que escudriñan más a fondo estas cosas, ellos dicen que este pueblo, Dios venía diciéndole, decir, cuando Dios escoge a Abraham, esta fue la descendencia que Dios le prometió a Abraham. Y Abraham no pudo verlo. Nosotros lo sabemos, pero Abraham no pudo ver esa descendencia. Es decir, que hay cosas que Dios nos ha prometido a nosotros, que nosotros yo no lo voy a ver, ni mi hija. Pueda que los hijos de mi hija sea que lo vean, que es la tercera generación. La tercera generación. Y Abraham, lea la Biblia para que usted vea. Abraham le creyó a Dios, pero Abraham, yo no sé, la Biblia dicen que Abraham le creyó a Dios, pero el problema es que Dios le prometió a Abraham una descendencia, así como la arena del mar, así como las estrellas del cielo. Y Abraham entendió eso. Abraham no lo entendió. Él no entendió eso. ¿Ustedes saben por qué? Porque lo primero que hizo fue que se acostó con la esclava, con la desesperación de tener el hijo. Se acostó con la esclava. Y él, después de eso, vino Isaac. Después de Isaac, no sé si él estaba vivo, no recuerdo, según la lectura, si él estaba vivo, según lo que he leído. El caso es que cuando Sara muere, Abraham tuvo un montón de hijos. Tuvo muchísimos hijos con muchísimas mujeres. Entonces, él no entendió. Él no entendió lo que Dios le habló, porque Dios le estaba hablando de esta descendencia, de los hijos de Jacob, que vienen siendo los hijos de Israel, porque fueron esa descendencia fue a quien Dios escogió. Pero ustedes saben que también muchísima gente, y me llama la atención porque aquí en el capítulo, aquí en el 11, más, creo que en el 11,
ellos le dicen a un... Ay, se me fue el nombre ahora mismo. El caso es que ellos le preguntan a un medianita de Medián, es decir, este no es judío, este no es del grupo de los israelitas. Él le dice, él se quiere ir, de al lado de ellos, él quiere volver a su tierra y los israelitas le dicen, no te vayas porque tú conoces el desierto más que nosotros. Tú puedes ser nuestros ojos, no te vayas. Yo me imagino cómo Dios bendijo a esta persona. ¿Qué tú aprendes en este pedacito nada más? Dios te llama y tú puedes andar delante de Dios. Pero eso no significa que Dios lo va a hacer todo por ti. No. Hay cosas que somos nosotros las que tenemos que hacerlas. Hay diligencia que eres tú la que la tienes que hacer. Dios te puede dar la idea. Te puede mandar el pensamiento. A esto, a lo otro. Camina para adelante. Devuélvete y busca lo que dejaste. O vete a la izquierda, o vete a la derecha, o ve a esta oficina, o ve a donde ese congresista, o ve a tal sitio. Mándale una carta al gobernador. Así es como Dios trabaja. Así es. Entonces, nosotros somos lo que hacemos la diligencia. Por eso que dice que Dios pone el querer como el hacer. Es Él. Por eso que nosotros tenemos que vivir en constante comunicación con Dios. Siempre tenemos que tener a Dios pendiente en todo. En todo. Usted sabe las cosas que nosotros perdemos por no tener la capacidad mental en ese momento. Porque tal vez estamos pensando en el problema por allá, los niños, la escuela, el trabajo, y dejamos de hacer mucha diligencia por eso. Y la mente se carga, déjeme decirle, y se cansa también. Entonces, nosotros tenemos que estar orando y pidiéndole a Dios clemencia, dándole a Dios gracia, dándole gracias a Dios por la misericordia, por su clemencia, por su bondad, por su amor, por su compasión. Tenemos que gemir, tenemos que clamar, porque no es fácil. Acuérdese que Dios tiene un enemigo y ese enemigo nos odia a nosotros. A todo el que sigue a Dios. Él lo odia. Pero nosotros tenemos que estar apercibidos, pendientes al sonido de la trompeta. ¿Y cuál es el sonido de la trompeta? Una palabra específica que Dios te puede dar en un momento específico. Tiene que estar pendiente, tiene que estar apercibido, escuchando la voz de Dios. Esa es nuestra trompeta. Y Dios es real. Y Dios te habla. Tiene que estar pendiente. En el momento en que Dios te diga que te mueva, tiene que estar pendiente. Porque la trompeta de Dios va a sonar. Pero ¿cómo suena la trompeta de Dios hoy en día? A través de su palabra. A través de alguien que te hable. Tiene que estar pendiente de eso. Porque tú la vas a escuchar esa palabra. Esa palabra trompética, tú la vas a escuchar. Nada más tú la vas a escuchar. Por eso tiene que estar apercibido.
Que Dios te bendiga.